joto Laibuma TV channel o naiwi tongnai takhuk bukhurokno puila waini khapangni khakchangma yaphaio. Norokno ang keha sirimung, sirimo khe bo se, bo video no nao raisa chimungchi paihan jora nai tongmani pandra o nokno ang puila kabao. Khe tini o bo Nalsirai para hinma o tini ang baidota ang phai ma sok phaiha, tma hinkhe borok twi ni twi ye bo supply ni twi ye borok tini o bulai mi tuklai mi hinwi ang khnao. Abo khnamo dino tini boro je para ni borok phano kwbangma ro thum phaiha. Thum phaiye borokni khuthai ni chwng khnaye nailaimani pandra o spo cha spo chaya. Bole para ni borok phano moha siddhanto khe lamaya wngye tongo. Akhe keha ang request khemo khe ba government rokno bo supply ni twi ye buju khe riyamani pandra o tini kabom ang larwo. Chini elaka basi somosya je khokchimani panda rule no hathai siye khnawi phaimo ba. O phaimani rule bai no chwng pho ma sanai. Karon hinkhe chwng bo twi ni bagwi bangma somosya onek bosor jabot o onek borok rajniti maidi pho thanglaiha, rajniti bo khelaiha. Khelaimani bisingo no chwng tangsawi je rini hinwi bo maijaya. Wng tongmani ek somoyo chwng election bwskang aphuo chwng duibar duibar chwng road block ma kheo, abo road block khenai pho ang no ani mung iju rok hinkhe DWS iju rok tipo ani mung tongo, ani mung no Dosor Reang. Abo dikhe ang andolon khebe chwngle sorkar ya, party ya, chwngle jonogon. Sorkar le bo bohoi siya. Je sorkar tongnai borok no chwngno bodinma somosya no somadhan khe ri nung jatho chwngno. Party sarty le je phung jatho. Chwng jonogon vote bwskang khe vote ridi, vote rinai, vote rina kha, vote rikhe pai thana kha. Wng thongmo bai chwng 60-70 bosor ka tha tini jora kha chwng twi manliya. Omo bai bo chini twi judi maya ha poyon twi ri ya, ya han poyon chwng oborot le sarok maya. Ni oborot ang ma khe jao, ang oborot khe po tla rok thangya, ekmatro bo duita para ni bwrwi rok le prai no thangya nangkhru jaha, nangkhru o bai no. Ani para o twi maiha, Kristan Danga maiha, Uda Singh maiha, maimoni bisingo no bo aini thingyo ni twi ni center bai borok bo chwng twi cover khe maya ni oro prai pipe rok bo phukpaima se. Pipe phukmani isa bai chwng twi cover khe maya ma ba. Khe borok bo twi no dabi namo ba. Oro se ta khokchwi phio, twi phong bum bu twi maya oro khe. Hal akung chuchi thile prai twisa twi mai le maithok, maithok phi bo dabi khe ma chwng no swkang maiha. Chwng maimo bai borok cover khe nini mono chwng cover khe suja maya. Tre bai ha sorkar bebosta khe Delhi ri phai ha rok. Bori phaimoni bisingo khe prai jaga ni bisoye borok dor dong laimo khe jaga ni bisoi phano bo jaga bibechona khe pho ang no tongo. Tosil kawi sugo. Bo jaga to borok pho borok ya, jang pho jang ya, bo jaga khe jang keha, jang keha bagra tongo. O jang khe bo Lokhonjoi, jang khe bo Saknaiya Reang ni jaga, hinkhe borok bising khe borok abo jang jaga bagra bai jang jaga bagra no sainphiye, borok ekta borok nukhung ha, borok rukung khe dadu khe sangye riya wngwi sangye tang tongha. Simana khe bo twislung de, hinkhe bo thang khe bo, bo twislung de, bo khe no simana bo school sohono bini simana le maising tha, bo omoni simana. Bo omoni simana maising khe borok bo twi ni jokhon kam khe bo khe borok bibhinno kok problem bai khulha, bo khe ang simana, ang bini thing bai sai bo bini thing bai se hingkhe borok kok bai khulha, pata jaga paimi tei keha pata jaga pham dela, abo salaiha borok ni mangso thanglaiha, pha bo phaiya, kidi borok sai hamani ba, bo aswk jora ni simana ba. Khe bo omoni simana mote khe ang no kwlai jao. Ang thing o je tongkhe, ang no mai le mai janai. A kok bung ha. Hingkhe jang phano wngkhna, borok buktwi buktwi para khungha kok bijal ha, jang phano chwng ma khenai, hingkhe lai khna. Hingkhe bo school pho de bon, hingkhe bo lamai abo school se langya, arpho school tong pho ani boundary laio. Simana bo yamani boundary. Ang bo abo din ma judi se borok problem virus ma wnglai tongkhe, jonogon le twi se bosor bosor andolon khe tongma sio, waitham waitham chwng. Purbini border ni BSF juan commander chwrok pho joto atok khe se. Nono judi sar hoi khe chwng ta se problem nai sar, nono sar hok maya. No to kendro ni ba hiye borok no soho. Khe se chamo no hiye borok soho nang no chwng mai jao. E mai mon bisingo ta bo twi borok mang si lai tongkhe. Jonogon le aswk je kosto sasti khe twi saimo le ta. Biskang bo le chini antri wngnai. Malaria onek bangma somosya wngnai, twisa walai so bolai so twi cha, twi kos no nai ba. Abo je wng yasni swkang no, bo wngnai ma, wnglai tongmani bibechana no sorkar je tongnai rok, tei phino office je cell tongnai rok, borok no, bono songsodon khe rwmani wngphai tho, bo twi jate bondo wngya de, jonogoni success, bo clear ma khe nai. Kunu cho party chele phone jaya, party ni daitwa khe jamya are de. Je borok wngnai, je borok sorkar tongnai, je borok daitwa mainai, borok no bo songsodon khe jonogon no rwphai nung do, aswk no hambai. Bar bar khe khakchangha chuje nwng the tini saklai khna rimon diyo. Tabuk chi ajang bo nukthai bagraha ni khuthai ni chwng khna phinai gana tini bwkhe gotona wnglai phi khe bo supply khe mole nokni jaga de khe swkango le bwkhe siddhanto wnglai abo rokno nwng poriskar khe sakhlai khnare man pandao ni khuthai ni chwng khnanai gana. Prothom khe CPM ni amol se borok chwng prothom phai phuo. Phai khe bo school pento se ta ya khu chwng phuo. School ta ya khu. Taha jokhon raisa khe chwng para o jaknai se chini Nalsere para sola jaknai se. O jaknai se Nalsere para hino. Khe bole chwng dangama bo jaile ek le ek no ari pho para alada alada khe para ma khali no ba. Khe abo chwng first ro para phainai khe spo phai chini Pursuram nai Pursuram. Bono bung khe CPM ni member khe tongo phuo. Khe apa pho ordek o khe bung pho CPM no haphai ha. Haphai khe borok takhuni phai ye ro para o phailai ha. Abo khe joto no phailai ha chwng. Joto phai ta o prai 20-25 poribar ro tongo. Ro tongo jana ba jana ba phana khe ta khe alada. Ajana je sebia ba khe sebia no tongo ajak. Khe jang phainai male phai phai mano jang pa phai phai khe joto no kaio. Ordek ni somoi khe chini nukthai bo se boi. Chini nukthai bo hi. O bo nuk. Chwng ro nukthai ro khe chwng sosong mi hiye chwng khe aro tola o ang phai chak khe mi ha urbe aro tang ha chwng khe. Prothom chini nukthai ro bor chamon sino chwng yo jotto. Jotto no pho sunai di. Bra nukthai prothom twi o khe. Bini pho sungdi kokroi. Khe chwng aboni bisingo chwng ro o twi sarok phai twi khui ni jokhon phai twi o juri o se juri burkungo. Juri burkungo se twi khuya o. Twi khuya khe aro liyar maya pasan bo khui maya. Khe pasan bo khui maya ang oro lampra to ang sinle video survey pho ma salaiya. Khe aro je kainai rok bai khe salai ha. Khe jang ro jaga spon phi. So ha. Khe jang ro le chwng se dokhol khe to chini se. Chini se. Ta wng ya chwng para bro aphuru le nuk tham de nuk bwrwi so chwng. Aphuru phaibo chwng ro. Abo chi tongsa phaibo ro chwng akhe se. Are sa khe ro twi khui mai khui anai suju bo aphuru khe lai sa chwng bo ha ro mo khe urkhlai phite o bo ha ro bai wng khe boro school ni hiya matang tamo tong phio. Ne pat khenai pho pa khenai pho hiya. Abore khumbar khe ma hiya school ni ro khe bo tong. Mane park khe ma hwnwi. Park no hai school ni sa sajak ma nukha bo jaga kwrwi. Hwnkhe school pho boro chi para ni school pho sungya. Ari phano para ni borok sujuk subida manai bo panda o. Painting ni school pho ro chung tari paio. Bo Dormoni pa, Dormoni ni school se bo. Dormoni ni school se. Ro o aphuru CPM song khe apa song no. Bra twi se twi re khe o tei ba tei ba kam ta mano. Ro o kam tari a. Khe abo khe tari amo bo urukhle bo lama gari chakmo tong phio aphuru khe. Khe ba gari chakmo tong khe je brang twi khwema gari to klau ya de. Klau we khe boro phaiye phai khe ma subida no khe ha urukhle ra no pa khe no khe brang ro ha urukhle ye. Ro twi mata gari boi phai na khe boi mui ja. Khe tere jaga boi mui kwrwi bini jaga boi tong khe chung pho sik sik khe kwrwi. Khe chini je chung area khe tongmani chung ma sik sik ma sik nai chung rimaya bini le. Neri ta pho asul chung apa thwi pai tha, amo pho thwi ha, chung sungna rwng khutham bwrwi. Abono se para borok ta, keha pho chungno sakhi swi sakhi pho riya. Chungno daityo riya. Pa nuk mano chakri, para mano chakri, ba bungso mano chakri la nungni. Chungno buhuk bo ma thamse. Je chathai tongno bihi chakri bai khe chakri pho sung ya, ya CDS ro chakri de bo. Bini kheto tong khe kheto jaga ma thanai chung. Acha ta, je ta uno no ang kok main main khe sungni himo khe, je bo supply kaini hiye, jokhon ni ro kai phai le khe, ro le chini jaga se, ro le chung jodi supply sa rok ni ma maya hinkhe le chule, mane chung le khui ri maya himo ma rok swkang phuo tong de tong. Tongo, ba khe phano tong bono ta aswk bejak lai tongo. Gebrang khe party hinkhe o BJP hiya. BJP party khe block, brang ni block chairman rok makma rok. Khe brang msi msi pa, brang ni mung se khe pai tong bai gra, brang nuk thai nai do se. Chini nuk thai nai do se. Tao je si, je tao si phainai rok ni nuk, para le ro de. Ro no, ro no pho bang, prai ro matang 4-5 minute thaya ma hino brang ni. O so, para bai chini se brang ni. Mane brang ni jaga pho rong ya. Rong ya. Brang patta jaga pho rong ya. Chole patta hero tosil pho twi samo se choro bo. Tosil twi sa choro. Kebo se abo se. School ni bondar. School ni riya bole. School le chung tang rim se bole. Khe jodi nao jobo supply sa rok nai ma maya jodi wngsa hinkhe bo twi le bwrwi khe nao khe nai. Chung maya khe twi se tang thang di. Bo school bo supply no uthok tong hwnwi kok kwrwi chwng nangya. Chwng lani pho saya. Kintu ro khe chwng le chwng daityo mangnai. Chwng daityo ma khe. Khe khakchang no bai kauthai thaini salaimon dei yo. Khe ta khe parani borok ni wngye keha sukno chwng sungnainai. Twi sarok ye baklaio, bulaio hwnmale ma bwsa bema bwkhwng lai thami. Hwnkhe yaksi thanani staff rok phaiye chwngno twi sarok di hinyo. Hwnkhe jang saka bai gonta ha, jang gonta ha khe twi off khe di sao. Khe sarok ha, chwng brang yago khe sarwi khe chwng twi phiyok ha. Sarok ha na. Sarok ye tini khe ang khe chuthaini bachaya kho brang phasani khe joli dungni hiye phaiha ro. Hwnkhe abo joli dungmano camera chakye brang mobile twibiye. Khe phutul buye jang bai twikhlai biya tala khulok di hiya. Hwnkhe chwng brekma chwngno khulok ya. Brang joma khe ro phutul bulani hinphu. Ano no auto misi bo sisokya, hwnkhe ang aphi kosu tongmi tingki yo. Aphukhe brang hu hu khe wngkhe ro ang phaisa ha. Phaisa khe boro abo twi bagra wngnai ha. Bini bupha khe pondi khuye langta wngya lwikmo phuini hiye ro ang salano dugu daga riha. Daga riye buktok phai khe ro buha ang salano. Khe bukhe ang kha khe tanglai di bupha khe bu o jang thang sami bupha khe nukroi. Ang sa ang khe ang buphano thang rinani thang ha brang khe dol twi biye phaikhlai mi. Phaikhlai khe je bumsing buye brang thangsa khe rukphreya thangha ang sala ko. Thangsa ye ta bung tongrak yani hiye ro para o tongrak yani bung gunga nogo de khaya bro de khaya je nukroi tak pho. Buani hale ang tak pho siya kho doctor de klai tongha ma de wng tongha. Hwnkhe tini ang thang ayung songno pho bo selaini hani wngchwi songno ang thang mama songno hing thangmo. Miyak chia tharani staff kamo. Aborok pho brang chwngno rijak rom twi mi sao brang ta aiduk ya. Ang thang hing thangma. Brang ni maimar kroi offer se phai to ang khe be brang bekhe se sing phi chwngno sao na. Aswk no nuruk o ang. Aya tini no gotona khe bo twi sarok lai thino mane brao jang bo te sungha rok. Mane buphainai rok. Naile brao pho bo supply sarok ma lani him de. Lani himi. Brang sarok nai, brang yago chabil klai ri nai. Chwng phuaini twi se rimaya kho tini o. Twi riya kho ni swkang song phaio brang. Khe bo puila khe phulek ma hin sidanto wnglai. Puila khe phuk khe sidanto wngmo khogen khe sao rok prothom jaga nai phai phuo. Jang bai twi khlai nang ye. Ken o twi 15 ma tang 1500 1600 khe ye parani borokno ken o ang rang ri ye twi bang khaio. Ari sao. Tong pe pha khe. Khogendro na. Khe ang khe khna tongha, boro twi khoi ri phainai ha, bo sikar no tinani ha, mai ha khamu. Lolik Debbarma khe aini thio nosing ha singye maktwi nungo. Mang maktwi sung khaye tong khe sar chune boro chini jaga. Khoya khe chwng no lanai. Ari hiye bono sao ang. Abini sakhe brang khe resa pai phaiha. Oh, bo jaga le nauni de? Chwng kwng lekha kwrwi phano tongtho, chwng dokhol mano jaga kheya ba, chwngno bagrang ha. Chwng keha no pho ri maya. Brang thoi pho ri tho. Chwng ar phano sarok maya bo twi na. Puila khe phule bodi khe chini jaga khe chwngno malanai hiye kau khathik le morok tong tong. Chwng de. Khathik mano chwngno tango. Brang pho brang kwng khathik mano brang jaga chwng kasing maya. Khe chwng chini jaga ang no ha chwngno bagra khe ha bo tokbak kho biskang sinrai kho biskang. Chwng taklai bo wngkhorok khnai kok riya chwng doctor klaima puja sta khema joto parani borok pho nugo. Ang jibe klaima rok. Abo joto parani borok no ha chwng thoi pho tongstho thang pho thangstho rok no tongnai ha hiye chwng. Bagra no wng ha chwngno. Mane bo nuk thai khe nokni wng ha. Bo nuk thai khe chini no ha. Khe bo non jaga o khe bo supply kai riha. Tak khe nok to nokno metma odhikar o le tong khna. Ari bo te sungha rok je ta o nokno phaiye buphai o morok le borok le ta o de wng phai nai le swkang chini borok bagra de. Swkang chini bagra wng ya borok ta o bo supply. Swkang chini o. Ta supply khe phuo se wng o borok chwng tang tong phulo wng ya borok. Ha chwng ro. Mane puila je bo je supply kai phuo. Je supply kaimon jora khe brang chwngno wng phai ha na khe. Chwrai le wng phai ya swkang rok le bagra wng ya brang pho. Hwnkhe nokni nok thai hwnkhe nok swkang chi bo se chwng le chwng maya hwnkhe bo supply le kai ri maya himo rok tong tong. Tongo, ang sao. Sao. Abo Lolik Debbarma no saye huyo. Twi ni officer se. Chwng ang borok khe rono lanai sar hingye sao ang. Khe talai nole bo twi ni officer ba BDO bo twi ni DWS ni officer tongo swkang bo twi ni officer tongo bono ma kok chai mchu. Ane bono le koi sa pho maya. Kokbru bai khe samo, aini kokno borok wng de china ham china ya siya. Tabuk khe bo twi ni buju khe ridi wngtho borok pho. Chwng akhe bai le koi jule mruk tongmaya, tini phano phan kwrwi bai borok ma khe phai ang sala no. Jule bakhro berai rile tongmaya ang sano chwng tang pho chari nango. Por baso pho thani nango, huo pho thani nango, takha hu somon din se. Chwng twi rok ya, akhile. Borok khe ye, wang khe ri phe mang tho. Nini mung sak le ma phi? Aini mung khe Bismoiti. Bo para ni mung khe? Para ni mung khe lik ma tang Nalsirai para. Khe bo nokni para le mtwi block o klai se? Gunganagar. Gunganagar. Khnai mai khna joto takhuk khurao je ta o bini khuthai ni chwng khna ha. Tini bo para borok tai phu o keha ang twi khoknai bai phang malai rwha. Chal ma rok ni se borok twi khok salai phaio. Aborok ni bisingo borok khokchima khe twi nungle mani bsero se borok tini bo supply sarwi nungle ma se. Aswk khe kok banglai tongmo borok supply sarok lai maya tini pho bulai lai tuklai lai khe aboni khe hiye tei ta bini khuthai ni chwng khnao. Aro bai je bo Nalsirai para under Gunganagar block oro ni DWS ni officer no pho ang request ma khe bo supply no daiti daiti bono buju khe riphet mani pok pandra o. Tei aswk no khakchangha.